thokep habar karbi sunim surong aji ladak karchu katalon ponia phan nilidum hawaramai tum hinpen kacisi kacedang pontang desanet petla kacepate sonamung angkum pendang lok terang tiri along siumri dam etpen non aporan nilidum waidak pen kasini bang lason lo tining rongaje farman bang kaddo kawe terang kret throk an bang so kacetong je phan bang desanet pet nilidum hinpen ke klardak pen kasini phailo lasi lasong bong ahwartin pen terang tum nang cepati phan ke bang gelong adak jub di ladak lasmet pet intum kacepati ang kunga sona mundo ana long pen kadok we sonin koira phola bang so kacepati je farman si lasmet pet kini klengdun kleng sarpo tum pen nang ja pon si haladak pen terang amai long pen ang bar si ladak hawarong aje aklam long anang palepo sila song bong penil tum hawara mai hin pen hi hek pen kaninje kang tu alam bang lason lo ili tum kisias la bang so song alama hala bang ke lir seng mate sining ali rason usil tum hadak lama bang ili tum kirim pon kasila bang so lama kirim pon bang la puson iglo ja ili tum karbia khelong la bang so jutang ke intuitif ajutang sining kili rason pola bang so isi kapa tampak pon mate hari reference ke pon pen bang si so lir seng sining ali rason tu isi alama bang kirim kono teng pensi ini ili tum la bang so karbi akhelong ke do ajutang mukha bang ke choklim la pen intuitif ajutang kupena bang saja semet ili tum anutin abang putin tak kaningje posi labang so kang tui nai ajutang phan ansu se yong si ilitum alira cham pinang ji la pen labang so kang tui nai labang so anong jong si ilitum di verji pado verji pulotang tejas met pet labang so ajutang rongaje ya farman long kebang tengdun kleng sarpo cepati abang tudang te tum doana tum busame labang so long anutin ake thegiding tum busame nang acerap situ dum tendang lok alang litum phan aning kapati alang litum ha aning kirung alang litum phan bidi sore kato ka cerap situ dum banga nang di dunia kenang sot busini kaddu kawe jutang ka cenghon akit higiding karbi arat do ana phan limitum hawara mai hin chuni rilo lapen kewang jilang apor la rongaji esse ka por hut usutame mesen mi et la bangso aliralon pen kacepati longje phanilutum arnam harot mo phan kacingki kacatha pilo heri ke hang la bangso ateng pending cepati por pensi la bangso rongaje ka habar karbi di sunim sorong aja ya long pining le thot stami nil tum lang sibut ceng bong aklam phelang pilong pini pen tarik phoan mate free tarik hini pen tarik phoan tum kisi kedang penangason ke chun pon lo lasis daga bang nil tum kani dirikama mai pen nitum kani kang tung lahelo jutang lang no ilitum theye long setami nangki jumpluk son theklong lasi ilitum jutang ilituma khaya jutang karbi khaya jutang ansu se ilitum kapaprang ponjia phan bangso long pining ngeng thongke bolong setami penanga son ilitum theklong le son sami kapak lagi phan ilitum kabot idulo lapen lasu cepate se tarik hindi pen tarik ko angbong ladak ilitum dihi nakrong pusitami dak choro kangtung do ase karbinglong autonomous council kejapon ilitum dr tuleram ronghang alang lihin mate autonomous council penstami ilitum han akirap pilo lapen lasolong sa ko choro kangtung ilitum mahawara long ladak rong rup rong asar arong tin penstami ilitum han akacerap kecipto dolo lapen ilitum laso hawara long jengkha jun mate kise sa jun mate ilitum hawara mai angkang kepar lo long ladak penanga rong pen sar arling himucot mate ilitum intellectual section tun stamil tum han cerap situ dolo lapen ilitum laso amaya long intimlim nang kacun pacunia phanke ilitum bang puting samai kabor I donangi lapen ladak ilitum laso jutang farman ke claim ke dam long stame nang kapal siksak kabe deji phansi pini ilitum ferangke amai stamil tum chopa poniglo nang ilitum han chohang iglo lasi ladak ilitum suluk sodak bangke ilitum matha thepin lo setame ladak ilitum matha the litum ninghang he son pusame komane bang pu tum sita nang pa siksak ado pu along sitame abedaji ba pabedaji nangya kabedaji aphan pusilitum kado ko fansak isi kachunungdi mat isi apil ladak pensilitum pingtung pinia press conference matir kerangkia mai pensami ningjing tu kado ko cerap situ penilitum ing timlim pen bangsung deng thongkep hawar karbi sunim so ronga je bang pacun undi ba pacunang pusilitum pini kerangkia mai pensami ningjing tu athela ke ilitum majutang ilitum khaya jutang pinak atila solo mangke bang putin same arpudolo laso
akhiya ju tangafan ilitum rim ponji ilitum claim ponji plote lake anutin bang fusame bang fu bang fisitame arpu doiglo apsiladak ilitum cerap ceto ignang nasi kado ka bestam nang cerap ceto dunia pan rongasar rubasar mate habi pinpo dak ke ding tum sami nang cerap ceto dun po posining thelo lapen litum intim limpen mate alon pen litum pacun unji posining thelo lapen la solong litum RWRA ka bedeji pan ladak huri bohong bedeji pan ingsamjin pen litum pacun ia pan si arna malong litum akhir jumi hanglo lapen litum la solong bangke litum Kejut pacunia fansi arna malong ilum akhir jumi hanglo tapi ilitum lasolong bangke ilitum kejut tanggapan bang hod ilitum kata ninje de ilitum maju tanggapan nake ber tibi pan akabrek tidunga ke tu maju tang nake ber lason do lasel ilitum setame ke so setali tum na ke gang timpina ka posi ilitum jutang abe pulot ilitum ke rengde deji laso jutang pini ilitum hawara mai pen setame ladaka kabor idolo lapen tirika mamai setame ilitum dak kabor idolo ilitum maju tang anso se pir fe dor bar long ke ponyi fansi ilitum setame ka sisi ke cedang mete ilitum sak kabor idolo lasel ladake bang putin akar karbi solang dorat bang putin ke theke retum bang putin ilitum ladak lun ke lun thek tum setame ke kan thek tum setame lun barim ka buci tum tame lam barim ka buci tum tame lapen ke kan thek ka bang fu bang fitum setame ilitum bang so festival mat ilitum hawar las risunim sorong ajilong setame cepak langkon po lasi kado ka be cerap citu pen silitum bang so indeng thongkep hawar kar bi risunum nimsorong aje bang ilitum chunpon pami pu sining thelo lasi cerap citu pu ye phan kado ka be bang putin banda chuni ripon ilo bang so sayang deng bangke kedam tang la penon ke bang jilang pustame la puson si deng pon gomji tu ben bang so jin mat haponi lo la sila bang so rong aje esek nang letum rong so rong bot atokan no kedo akar biya tum doan pustame la bang so jasmet pet lang sigo kam cengbong along karcho katalon pon along bangke pinini letum kato be ko anma alir alon kitipon unang jelong bang tiri kama mai tum kabor ilong kili ne konane do picar do pustame la kado be bang kai letum jutang farman labang sok katalon ba labang sok klaim ke dam pilong mo e prang bang an so se labang sok kerap situ bang do wegji labang sok ning thepen bang si mintum kaddo kabe solang do ka biara do ana pan chuning ri bang si mintum khabar mai hin lam pen ko do kar bang